Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añárar muhábbotor Arkanor Rohingya zati báiyain, asóli bacinda ókkol. Allah pakor cúkuriya, óito fare Allaye zedún Rohingya báiyain fúnot de asó, beggín Allaye hefazot raikké de óit fare, alhamdulillah. Allah pakor cúkur, alhamdulillah, Allaye more yó mor fura femilire hefazot raikké, cúkur, alhamdulillah, báiyain. Muktasorot duiyán sairgán hotá hoói. Onoráttu fúnte gom lage fán, añáttu hoité gom lage fán. Bicí hotá hoilé honó moza no lage, fúni ekkolottu birotto ói zagói. Hás gorí zedún báiyain de abas fúnor, faille oinno mikká share goró. Nizolla faida óibo, añárar koumolla, añárálla, nizolla, beggúnolla faida óibo. Ó báiyain, kemor mazé itare marer, uitare marer, itare marer, híkka ham noiddo. Ó báiyain, hakku ókkol, zeñça ókkol, murubbi ókkol, alem ulama ókkol, mackor báiyain, beggúnor hañsé ar zur gorí hotá hoóir, meherbani gorí. Kemor mazé mori zagói, mori, añár báiye mori zagói, honó ocubida nái. Hín no lager. Tuáñra ki dec sóor, ki Arkan sóor, ki kemor maramari sóor de? Iín kessú no né báiyain. Kemor mazé zetodin tuáñra dec no fo, decót no zagói, etodin no furaibo, ettefak ói no óibo, maramarió no furaibo. Buzón né báiyain? Hoitó saidde, iínor sinta no goró, iínor matá no gámo, iínor tension no goró. Ze honó halote, ze honó surote faro báiyain, zibá niki Arkanor zolor bútore uggúa asé añárar báiyain, itarare tuáñra super power bano, itarare tuáñra follow goró, itarare tuáñra zeddúr añára onorá zeddúr di fari, eddúr do, di no faille dua goró, ó lekin itarar hotá, itarar hár kessú share goró, comment goró. Itarare tuáñra zeddúr gorí faro, zeddúr follow gorí faro, eddúr follow goró. Iín báiyain aññí hoiddé no báiyain, ó bodda ókkol, aññí hoiddé no. Iín ehón bicí durottú durottú hóbor ókkol aiyér. Illa tuáñra ze zikká goríbo goró, kemor illa tuáñra matá no gámaiyó hoór. Hátta tin ainor manúic ziín niki añárálla bóli ham gorér, oinno oinno decóitta ókkol eriya, añárar decóitta hoilé to tuáñra de ebbare hécara gorí feliba. Oinno oinno decóitta manúic ó asé, tuáñra iín loi tension no goró, hím tákibo. Hámaha manúic táile maramari tákibo. Iín no gámo matá, tuáñrar zibá bútore asé, ibáre tuáñra follow goró, ibáre tuáñra ki goró? Super power bano. Buijjó né? Ibáre veto bano. Ó báiyain, eén hoódde. Tóile eén hoilé añárattú ki gorá forer? Ehón ziín niki añárar dec ziyánot asé refugee, hé decót ziín niki Islam ponti manúic asé, itarar hotá óile héndilla. Aññí sorkaror hotá no hoiyúm, híkka félaiyóre. Ziín niki alem ulama ókkol, báiyain ókkol, añárar Rohingyalla bóli mater, hañde, sukór faní félar, ruzar mahfil, iftarir mahfilor mazé añárálla dua goré, Allar hañsé foriyad goré, dorhás pec goré, Allaré der. Itarar hotá óilde ki báiyain? Tuáñra murar bútore asé, ibár loi tuáñra lagat táko, ibár loi tuáñra tataluk rakó, ibár loi share goró, ibáre tuáñra follow goró, ibáre tuáñra keéngorí fari super power banaibá, keéngorí ibáre tuáñra kérmos goríba, hín tuáñra zano becók, ibáre tuáñra eri no dibá. Murar bútore asé ibáre tuáñra ki hom no buijjó, eri no diyó, ibáre tuáñra lagat táko. Ibáre dáne faro, soile faro, rote faro, roktoiye faro, hotáiye faro, ze honó kessú di faro, tuáñra ibáre zeddúr faro héddúr help goró, sáaijjo goró, modot goró. Buijjó né báiyain? Ó bodda ókkol. Tóile tuáñrare boóut hotá hoiyí, añárar Háfez Atabullaye óito fare ruzar age, óito fare ruzar baade ekkán statement namaibó hoiyé. Yíanolla intezar goró. Alhamdulillah, yíantti goto giyé de 2-3 din age uggúa tuáñrare fight, alhamdulillah, Allar rahámot loi, Allar modot loi gorí deháilo. Cúkuriya, alhamdulillah, báiyaindólla dua goró. Ze honó hálotor mazé ibáre tuáñra foórai no félo. Ze honó hálotot ibáre fir no diyó báiyain. Ibá sára, ibá usíla Allar hókum loi, incállah, añárar hók añára faiyúm de. Ibár usíla lagibó. Ibár zodi tuáñra usíla mone no goró, ibáre zodi hécara goró, añára hocót bosóror talat zaiyum boi, hocót bosór maincór háñce háñce dhekka mutki lati há foribó, ór Allah baade ki hoi no fare báiyain. Toi añárar zibá Saudi Arob Háji Usman bái asé, ibáye hoódde ki, tuáñra ekkána gorí Allar waste maramari uzu ekká kiyá noiddo, tuáñra ibár uzu soó, añáre ibáye personal báfe message diyóre hoiyé, ó Dilma bái, ó folana bái, dosana bái, Abu Maid sáb ba Abu Maid bái, beggúne hoó, tuáñra murar bútore asó de ibáre tuáñra ze honó hálotor mazé eri suri noiddo, ibáre tuáñra fir noiddo. ibáre tuáñra zeddúr kemota diyóre gorí faro, zokto di faro, zeéne ze beggín eriya, thiañr modot, bator modot, hooror modot, ze zikká zeddúr di faro, héddúr diyóre tuáñra yáti mac 3 macor bútore ibáre ekkán tuáñra sokto goró. Ibátti aró hoggúa hoggúa bicí dhoóñr dhoóñr fight gorá foribó. Buijjó né? Ibáre Aziz Hosén sábor hotá óilde tuáñra ibáre noddó, ibáre tuáñra théli do. Ziyán faro yían goró, ibátti yáti 2-3 macor bútore bicí fight gorá foribó, ibáre cókticali bano. Toi alhamdulillah, añárar báiyainde gorór, dehór, ótolla hoitó saidde báiyain, ítara ki loi goittó, añára zodi ítarar kessú zuwai nodile, góror añárar biçiyaindóre, maa boinaindóre foijjonto morátti dargúa aní di faille ítara sulat zal di fare dé. Tuáñrar ekkán añárar decór ekkán sádaron mesal diyóre buzái diyum. Añára zodi morátti lahoçi mahoçi aní nodile báiyain, ítara añárar bát keéngorí fadi dibo, añárar maa boinainde hála ókkole keéngorí dibo. Hámaha añárattú morátti dargúa aní dile, ítara sulat oin zali añárar bát dua fadi de. Ei zodi añára tarare zodi sula mone goró, añára zodi tarare lahoçi mahoçi de táke loi zai dile, tara kessú bát tat fadi añára di faribó incállah. Tolla hoidde báiyain, abar firaire hoidde, ibáre morár bútore zibá asé añárar rohóm báiyain, ibáre zeddúr faro eddúr nizor cókti diyóre añára beggíne ibáre ki gorí, muúmikká loi zai. Toi hídin ekkán hotá hoilam fottí báiyaindóre, ki hoilé, fottí fara fara uggúa uggúa guruf bañdó bajetor, fottí fara uggúa uggúa guruf bañdó bajetor. Allar waste zeçé táibo tók, ibár thiañ odot fafán gorí do, báiyaindóttu bicí zurulot, báiyaindóttu bicí zurulot. Ó Rohingya zati báiyain, añára zodi thiañ sibi dóille, Allar kosom, honódin añárar ham muúmikká ekkai nozaibó. Thiañ sibi nodóre Mog foijjonto zodi, Mog odó zodi se thiañ loiyóre zodi tara híno sáizzo gorí hodún kuffar, hítara odó zodi di faille, añára din Islam óiyore, añárar folafol, añárar hín bicí óiyore, añárar power bicí, añára kiyá nofaittam. Ek thiañye hoito thiañ, 7 thiañ, 10 thiañ óiyore zodi óile, uggúa mujahidore zodi ek thiañ dile, 70 thiañ óre hoile, ó báiyain, ar ki saidde añára, ar ki saidde? Ótolla hoidde báiyain, Yahudi Nasara hodún adiyé hodún Mog, hodún meçittú fuk tulí há de ítara foijjonto ítara híbare doro gorér. Añára Rohingyar foicá loi tara der, tara hí hamar oinno oinno bidecót zargói iri fuzi boni Malaysiattí, hítara yó dedde tarare Mogore doro gorér. Añára ki di nofarir báiyain? Ó bodda ókkol. Tolla hoitó saidde zeéne faro héne goró, iri noddó. Buijjó niya? Toi ehón duniyai beci asé to levelot hoódde ki tuáñra banaibár doro goró, kemon maramari nosaiyó hín óggoi, hínor uzu fin noddó. Hínor uzu suk fagai nosaiyó, maramari tákibo. Zetodin tuáñra dec nofo, etodin tákibo, hín furai nofaribá. Hín óilde zukor dóil, zukor dóil. Ótolla hoódde tuáñra zodi dec faito mone hoilé, decót zaito mone hoilé, mani ki? Tuáñrar híbare tuáñra sokto goró, mozbut goró. Buijjó né báiyain? Ó bodda ókkol. Toi hotá bicí lamba ói giyé, añí ekkán kilibot fura eto saiggilam. Toi kessú zodi gollot óile arekka tani tuni óre buzaiba. Nizore nize buzó báiyain. Hotá hon beggín dhilla nuaiyó, kessú uldha cídha ói zagói. Gollot óile maf gorí diba, ar sói gorí buzí nizore nize kessú buziba. Toi faille goríba diri báiyain, zeddúr faro eddúr. Añárar Aziz Hosén bái zibá asé, báiye bicí onurot gorí hoiyé añáre. Zeéne faro héne bái beggúnlla share goró, zeéne faro héne añárar ibáre morár bútore ibáre sokto te sokto mozbut goró. Zeddúr di faro héddúr hoór, buijjó né? Toi ibá hoódde, ibá zodi doro gorí nofaille, añára han loi doro goittám, han loi kúñça doro goijjum. Kúñça doro asé, zibá loi kúñça doro goró, zibá otót asé, góror bútore asé, ibáre manúic banao hoddúa. Te alhamdulillah, ibá bicí mehénnot goré de dehá zar. Alhamdulillah, cúkuriya. Yátti tokoriban mac 3 macor bútore ibár hodún bicí ahím muhím muhím ham ókkol loi faiyí, alhamdulillah. Te kessú hotá nizor bútore raká foribó, beggín eri di nofaré. Cómoi óile incállah beggín fúniba yó, faiba yó, incállah Allah taala rakíle hoiyúm cómoi óile. Te buzí faijjó buli acá gorír.